West Karbi Anglong Hamren constituency arlo Hamren Rong Karbi Sarbangphli Rong asar mekar methur atum pen chingrumsi hako pen Karbi akhei atum aron kevangjir ningkan isek pen ephong rong atovar kapangthir asai lapen havar hapat kacheleng ningkanvang ta klemponpon. Asonsi Rong Karbi Sarbangphli arat atum amethang arong atovarpi kacheleng ajo phirlo kebi kethe sarpi sarpo jokvan nangji aphansi dengpi tovar lap kepan asai kedengponlo. Sopi ward number 1 kaparlo Rong Karbi arong, itum sa Sarbangphli arong si pini ningkan isek pen, bedai si, bedai ningkan isek pen, arnisi dengpi, phanpi mate itum tovar pan, tovar soi, lasi pini arni. Pini nelitum, lasi la Sarbangphli arat, pini itum la ward number 1 mate itum Rong Karbi arlo la Sarbangphli arat an pini itum ningkanvang asonsi, pining lithot ta pini arni, itum la tovar pan, tovar soi, akam pini, mekar methur pen itum rat pini akam pejunponlo. La dengpi alam asapso than pen. Dengpi alam, dengpi alamthe abang ke laheno. Ilitum, pi apotsi itum la ningkan isek pen tovar pan nangkok ma, lake ilitum hako pen ta aron do, lasi la dengpi tovar pan mane itum havar hapat, inut ake rong asar pen, itum havar, ko-an ma kapuri laso angkang arlo, kedo kedam, mane jolo phirlo, woki buku tame itum, laso kedam, kedo kedam jo kejoi phang aphan, itum ningkan isek pen laso, dengpi phanpi pu kepan, mang labang ke itum, ningkanvang ta laso abang ke itum, hako pen ta aron dokok apotsi, pini arni ta itum dak klem nangkok.